It Rijksinstituut voor Volksgezondheid en Milieu, it RIVM, jout âlders it advys om bern net boartsje te litten mei de rubberen kerrels op keunstgersfjilden. Ek wurdt oanret om nei it sporten te dûsen en skjinne klean oan te lûken. It advys komt nei in útstjoering fan Zembla. Dêryn waard sein dat der mooglik kankerferwekkende stoffen yn de kerrels sitte. Alders by de sportfjilden reagearje hjoed ferskillend op it nijs. Lykas hjir by Frisia yn Ljouwert. It is net dat se sizze fan as se op keunstgers spylje, dus wurde se siik. Sa sa is it net. Nee. Mar wurde je dêr net ûngerêst fan? Nee, nee, nee. Ik tink dat se earst better ûndersyk dwaan moatten hienen foardat it nei bûten brocht wie. Hè, want, Ja, wêrom? Hè, no ja, it is wol by Zembla nei bûten ta brocht, mar tot yn hoefier is it no goed ûndersocht? Hè, is it no foar de kijkcijfers dien of ja, hè, is it no wol sa? Hè, en de minister fan Volksgezondheid sei dat it allegear wol wat meifalt. Dus ja, ja, ik tink dat it wol in bytsje tafalt allegear. We hâlde der wol rekkening mei no. Dus we fine it wol in ja, soarchlike situaasje. En hoe hâlde je der rekkening mei? No ja, wol ekstra oandacht foar de klean goed útwaske, hjir dûsen. Dat dogge se wol hjir op it terrein, mar ja, ek mei de lytsere bern. Syn jonge broerke bijvoorbeeld, ja, dy sit hjir fan hin altyd te boartsjen mei it spul. Nou, dat wolle we no net mear lije. By de klups witte se ek net goed wêr't se oan ta binne. No ja, je skrikke wol. Hè. Ik fuotbal sels ek noch op in oantal tiidstippen hjir by Frisia. Hè, en dan fuotballe we ek op keunstgers. Ja, en dan tink ik, ja, dêr ha ik sels ek fuotbald. En ja, wat soe it effekt wêze kinne? En ja, ik snap ek hiel goed dat âlders natuerlik ja, toch sich soargen meitsje fan ja, wat is it effekt eventueel foar ús bern? Wat wy dien ha, is safolle mooglik de ynformaasje folge dy't de KNVB jout en de gemeente. Dat ek publisearje op ús website, hè, sadat iderien gewoan de ynformaasje krije kin en dêr op basis dêrfan ek gewoan syn beslút nimme kin. Hè, je binne ek wol geneigd om te sizzen, dan moat der mar net fuotbald wurde. Mar ja, dêr dupearje je ek in hele hoop jeugd mei.